Sacho yomo ni gakagire kumuito murugioye na gutindeka omuberoye asa matoke ime nigaine kiwa chinsemo chimwembe eward ya Kisii Central imeyomo chibusongo kitu Nyaribari chache ase county ya Kisii. Tuiwe ripoti yenja end office y'omugambia munene iguru y'omusubati yo ole kuligibwa. Kero ripoti ya endororo chief natwaro ketigo chaka kuligirira mang'ana abere iguru y'omutioyo. Bono intelligence twabegete ground yato debinga musubati ina ba atindekira sama toka yo. So asobwango obo tuimokera abo gento buna wana wago twachapa karoro tuikaroro twatema gukwana no mwako yo wanga gotatebi. Kolende kero twasoa nyumba twasokire nerego jesiko twaroranga asinara kenyete amakwenda magoma twatema kuligiriria sama magoma ya twamubuli na tugete ng'ombe tatugeti no yatobitiriria twasabe chume yechilinto twachaka gusukia magoma ya kyo tugusukia magoma ya no twanyora etuki ya minete piece ya tuorokianga pakobo mobere kyo twatema gufukwa mono twanyora no mobere no twabuli mwako uyo ngakigende gekere uchaka koereza linde twira twayo kurangiria umugambi munene ichi igere audumia manganaya chifuga bo mwango ika urangiria bo saba ikre ground ende unakwana ikesi kekere under investigation nanyore report mambia yale goteba ng'omong'ina nare osirira ase emiti enyebere utararoka no momenyi gwe kinyoreke ekera banyene bachaiga barete complain eyo na ba advice baenda babeke report police na inche no mugambi one twaligie team yache ground yaja go koligereri koranga report itwanyora no bumaene yale kwetera ase chinguru che timu itu atoma no mwasan chief na obatema utare compound eyo ekene banyora ngase naro mongino yo atindekire abonta tegotebanga kulingana no mubiro yegero twajorigereria no mubiro okororoka nanga konyo usarekire oene tigwange emiti enyebere yaetire ande ndaite ko suspecting agero kende chinga kiechi twarenga ase training chinga kina checho mongino yo uranyora asiriti obogima bwae na koenigwa sabono tiga basaba batoereru igera to serikali libagari ororo ekoro boringori eto report ere complete igoro yogo sira ku mongino naende timu eri achire koru DCI pamoja na polisi baito koru centro baade baisiringa omubiro uyu nabo baisa gotwara some infections chira ba affect oko tigugo ikera mambia igere experts bande bache baranyale go weximu omubiro ya senjere ngiya utarete madharande ase bali barabe bakoyeshugurikera mukageru onde tayo tobwata ase bono iga ekiagera mongino ino yo mobwa bamenyi bekenyoreke naende aiga asatoka no abo komenya ase barenge obosani no mugakonde baba bakora abanere oyo otari omongino etura confirm nga no mongino lakini no musani oe so ndokonyara gotebanga omukageru naro it's until investigation yakorirwe iretara igera tumanye komanyanga omukageru ningo